Haluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassat saqqummiussatta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aappaagumut aalisagaqartassiissutit Naalakkersuisuni tallimanngormat siuliani aalajangiiffigineqarmata qaleralittassat ukioq mannatut amerlatigiinnassasut aalajangiunneqarpoq. Saarullittassiissutillu biologit innersuussutaannit amerlanerujussuit pisassiissutigineqarlutik. Aqutsiveqarfik Qeqertarsuup Tunuani 9200 tonsit qaleralittassiissutigineqarput, naak 6400 tonsit pisassiissutissatut biologinit innersuutigineqaraluartut. Aqutsiveqarfik Uummannami 9500 tonsit pisassanik pisassiisoqarpoq, 6500 tonsit biologinit innersuussutigigaluaraat. Aqutsiveqarfik Upernavimmi 9500 tonsit Naalakkersuisunit pisassiissutigineqarput, biologit 6300 tonsit innersuukkaluaraat. Naalakkersuisunit 36.500 tonsit saarullittassiissutigineqarput, tassa biologit inassutaannit 22.000 tonsit sinnerlugit amerlanerusunik saarullittassiillutik. Biologiniimmi innersuussutigineqaraluarput saarulliit 13.952 tonsinik amerlanerusut aalisarneqassanngitsut. Naalakkersuisunit biologit innersuussutaat qaangerlugit sinerissap qanittuani aammaarluni aalisagaqartassiissutigineqarput. Aalisagaqartassiissutillu innersuussutigineqartuniit amerlanerujuaannassappata aalisartunut kingunerlussinnaasoq Pinngortitaleriffimmiit naliliipput. Sinerissap qanittuani qaleralittassiissutit saarullittassiissutillu biologit innersuussutaannit amerlaneroqqipput. Biologilli siunnersuinerminni aalisakkap iluaqutaajuarnissaa nalilersuutigisarpaat. Altså, den biologiske rådgivning, den er afgivet på basis af de informationer, vi har. Pinngortitaleriffimmiit paasissutissaatigut tunngavigalugit siunnersuisarpugut. Aalisartut aalisakkanik qanoq pitsaanerpaamik iluaqutiginnissinnaanersut nalilersortarlugu. Aqutsiveqarfinni ukuusuni Qeqertarsuup Tunuani, Uummannami Upernavimmilu qalerallit tunisat siorna ukiup affaani siullermut sanilliullugu appariaateqangaatsiarsimanerat aasaq oqallisaaqqaaq. Tamannalu pillugu KNAPK-mi siulittaasoq aalisarnerup inissisimanera pillugu ernumasoq Sermitsiamut aggustimi ima oqarpoq. Ukiuni kingullerni aalisipiluttoqarnera tamatumunnga pissutaavoq. Qaleraleqassuserli ilorraap tungaanut aallassappat pisassiissutit appartinneqartariaqartut biologit oqariartuutigisarpaat. Qaleralittassalli ikilisinneqassanngitsut aalisarnermut naalakkersuisup aasaq naqissuserpaa. Ungasinngitsukkut maani oqariartuutigisara tassa ukiuni tullerni ukioq manna pisassiissuteqarsimanit allanngortinneqarnissaat naatsorsuuteqanngilanga. Ikilineqassanngillat. Aap. Qaleralittassallumi ikilisinneqanngillat. Saarulliillumi aamma sinerissap qanittuani aappaagumut innersuussutigineqartuniit 22.000 tonsinit amerlanerusut pisassiissutigineqarput. Aalisagartassiisarnerli biologit innersuussutaat qaangerlugit pisoqartuassappat aalisakkap aalisartup kaasarfimmiussaanut iluaqutaanera killeqalersinnaavoq. Det er, at man får en dårlig udnyttelse af bestanden. Det vil sige, at man kan risikere at få Aalisakkat naammattumik iluaqutigineqanngitsuussapput. Tassa aalisakkanik mikisunik iluaqutigineqarsinnaanngitsunik amerlavallaanik pisaqartoqartoorsinnaavoq. Aalisakkat ima ikilisittoorneqarsinnaapput aalisartut isertitaanut akiligassaanullu pitsaanngitsumik aalisarnerliorsinnaapput. Allarluinnarmut nuussaagut. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortat ukiut sisamaata affaanni sulereerlutik isumaliutissiissutaat Naalakkersuisunut tallimanngormat siuliani tunniunneqarpoq. Innersuussutigineqartut pimoorullugit sulerineqartariaqartut isumalioqatigiissitamik aallartitsisuusoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond isumaqarpoq. Demokraatilli isumaqarput innersuussutit piviusunngortinneqassappata tamanna akileraartartunit akilerneqassanngitsoq. Aningaasat 9,6 million koruunit ukiut pingasut affarlu ingerlanerani atorneqarput. Isumalioqatigiissitap ilaatigut makku suliarineqarnissaat Naalakkersuisunut innersuussutigaat. Oqaluttuarisaaneq aamma saammaateqatigiinneq pillugit ilisimasanik katersivimmik pilersitsisoqassasoq. Saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfeqalernissaa innersuussutigineqarpoq. Aningaasaateqarfiup ilaatigut katsorsaariaatsinik ineriartortitsinissaq tapersersussavaa. Ileqqorissaarnermik siunnersuisoqatigiinnik ilaalu ilanngullugit. Isumalioqatigiissitamik aallartitsisuusoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond innersuussutinut iluarisimaarinnippoq. Isumaqarpunga tunniussai inuiaqatigiit pingaartorsiutissarisorujussuugimut. Inuiaat naalagaaffinngoriartorumalluta immitsinnut piumaffiginninnerput aammalu immitsinnut siunissami pingaartilluta immitsinnut inuiaqatigiit kalaaliussuseq qitiutillugu ingerlariaqqinnissatsinnut avaqqunneqarsinnaanngillat inassuteqaatit. Isumalioqatigiissitap suliarinera 9,6 million koruunit inuiaqatigiinnit atorneqarput. Isumaqarpunga inuiaqatigiissuteq pineqartillugu aammalu oqaluuserisat angisuut pineqartillugit inuiaqatigiit tamanna sipaarfigisinnaanngilarput. Inuiaat pisariaqartikkatsigu siunnerfeqatigiinneq, inuiaat pisariaqartikkatsigu pingaartitavut alloriaqqinnissatsinni ilusilersorneqarlutillu oqaasertalersorneqarnissaat. Tamakku pingaartitat inuiaqatigiinni aningaasaannanngorlugit nalilersuutigineqarsinnaanngitsut. Innersuussutigineqartut piviusunngortinneqassappata tamanna inuiaqatigiinnut qanoq akeqassanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq tamanna inuiaqatigiinnut akisussasoq qularutissaanngilaq. Demokraatit isumaqarput innersuussutigineqartut malinneqassappata tamanna inuiaqatigiinniit akilerneqassanngitsut. Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut aningaasalersorneqaqqissasoq, aningaasat naammattut atorneqareerput, aningaasat meeqqat atuarfiini atorsinnaagaluartut, meeqqeriveqarfiini atorsinnaagaluartut, saammaasseqatigiinnissamut massakkut atorneqarput, taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Taamaammat naammassineqassappata aamma nammineq kajumissutsimik tunngavilimmik naammassineqartariaqarput. Aleqa Hammondili isumaqarpoq siunnersuutigineqartut malinneqartariaqartut. Tamanna suliakkiutigineqarsimasoq inassuteqaatai inuiaqatigiit ukiuni amerlasoorpassuarni alloriaqqiffissatsinni qitiulluinnarlutik qulequtaajumaarput. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap innersuussutai Naalakkersuisunit malinneqassanersut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aperaarput, taannalu ima akivoq. Massakkut tallimanngormat aatsaat tunniunneqarpoq. Taava misissuataalaariarlutigit Naalakkersuisuni taava nalilersuiumaarpugut tassanngaanniit. Naatsorsuutigiviuk arlaat malissallugu? Oqaqqissuunga. Naalakkersuisut misissuilaarlutik taava nalilersuineq ingerlanneqassooq. Taamaattorli oqarsinnaavunga aamma innuttaasut arlallit oqariartuutaat tassaniipput. Taamaammat soqutiginaateqassooq misissorluariarlutik taava qanittut ilai piviusunngortinneqarsinnaassanersut. Illit nammineq suut soqutiginartippigit? Uanga massakkorpiaq nammineq inuttut qanoq suna soqutiginarlugu taanna oqaatiginngilara, uani pitsaanerutippara Naalakkersuisut oqariartuuteqartissallugit aamma qanittut suliaq ingerlatissinnaassaneraat. Qaqugummi taava aalajangiivigineqassava? Tassa Naalakkersuisut misissulaaqqaassavaat, suliassat assigiinngitsut qulaajaqqaassavaat. Nalinginnaasuuvoq tamakku isumaliutissiissut assigiinngitsut Naalakkersuisunut apuunneqaraangat taava naliliiffigineqartarput aamma misissorneqartarlutillu. Taava oqaatigisinnaanngilaq qaqugu isummertoqarumaarnersoq? Tassa oqaatigisinnaanngilara, Naalakkersuisut periarfissaqassapput ilumut suliassamik sukumiisumik misissuissallugu. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap sapaatip akunnerata siuliani inerniliussani saani erserpoq sumiorpaluutsit pillugit nunaqqatigut nikassartarigut taamaattoqartarneralu uppernarsarneqarpoq. Tasiilameersoq Nuummi ilinniartuusoq misigisimasarpoq Tunumiunini pillugu nikassarneqarluni. Tunuminngaanneerni gamiinnalakanngartortut ilaa Nuummiippugut, Nuummiissugut oqaluassaagut. Nunatsinni kisimi sumiorpaluutsinik aporaattoqanngitsoq oqaasileriffimmiit erseqqissaatigaat. Nunani allani taanna sumiorpaluutit arlaat, sumiorpaluutit ilaanninngaanniit pitsaanerusutut, tusarnernerusutulluunniit isigineqartarnerat. Taanna takornartaanngilaq ajoraluartumik. Ajoraluartumillu Tunumiunit tamanna takornartaanngilaq. Sygdommimik misigivara, ilaqutariit neriniartarput meeraatertut ilaa. Aqqulaani tunumiisoraluaq alingeeriaatta naluara kia anertikka, qaangilermaligi ilinniarfeeqqiilaartila, upaavaajartila oqarfigivaaligi soorlu tunumiupalaat. Narsingatak Kuku ippassaaneerannguaq tunumiusut oqaaseqartuunini pillugu uparuarneqarluni ima akivaa. Toqqaannartumik allaffiginikuuakku utoqqatserluta oqaatsigut uagut aamma allatulli atorusuttaratsigit. Taava tassani akigaminga oqaatsigunnguup paasisinnaanagit tusarniinnermik. Narsingatak Kukup ajornaquteqanngitsumik tunumiusut kitaamiusullu oqaatsit atorpai. Nunamini nunaqqatiminiillu oqaatsitigut nuanninngitsunik pineqartarnini ulloq manna tikillugu tupigusuutigiuarpaa. Uangaalluni eqqarsarnartoqartorujussuuvoq ila, tamatta Kalaallit Nunaanni innuttaassuseqarpugut, allatulli aamma uagut oqaatsigut atorusukkaluarpagut, kisianni inuit ilaqarami allanik oqaatsinik akuerinninngitsunik taamaallaat kitaamiut oqaasii tusaarusuttarlugit. Sumiorpaluutit eqqummaariffigineqarnerusariaqartut oqaasileriffimmi pisortap siunnersuutigaa. Kiisalu. Isumaqarpunga aamma una suli pikkoriffiginerusariaqaripput sumiorpaluutit ersarissarlugit tulluusimaarutigitut inissittarnissaat. Arlaat suulluunniit aqqutaasinnaapput taamatut sumiorpaluutit atorlugu saqqumilaartitsineq. Demokraatinit ilaasortaajunnaartut arfininngormat siuliani ilaqqipput. Tilly Martinussen tamatumuuna ilaasortaajunnaarmat ukioq manna partiimit ilaasortaajunnaartut nuimasut taanna pingajoraat. Partiip piuneraniit ullumikkumut qanoq ineriartorsimanera politikkikkut pisunik malinnaasoq peqatigalugu kingumut qivialaariartigit. Demokraatit Sermersuup kitaani immikkoortortaqarfiani arfininngormat ataatsimeersuarneranni ilaasortaajunnaartut ilaqqipput. Tamatumuuna Tilly Martinussen partiimit anivoq. Jeg kan simpelthen ikke længere støtte den måde, som partiet kører på, eller Partiip imaluunniit politikkikkut ingerlanneqarnera tapersersorsinnaanngilluinnarpara, ullormiit ullormut allanngorarpoq. Demokraatit politikkikkut sulissutiginiartagaannik ingerlatsisoqanngilaq uanga tapersersorsinnaasannik. Tunuannaat soorunalimi eqqarsarnartoqarpa. Ukioq manna partiimit ilaasortaajunnaaqqaartuni siulliuvoq Michael Rosing suleqatigiinnermik ajornartorsiuteqarneq pissutaatillugu apriili naajartulersoq ilaasortaajunnaartoq. Aamma Michael Rosing Inatsisartuniittoq marlunnik atuuffeqarnermut tunngatillugu isornartoqartitsinerata kingorna Inatsisartuni oqaaseqartartuuffeerutsinneqarpoq. Kommunimut qinersinerup kingorna Poul Hansen ukiut 12 ilaasortaareerluni ilaasortaajunnaarpoq. Tamakkiisumik siulersuisuni Demokraatit ilaasortaasut Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaarnermi Inatsisartuni ilaasortaajutigalutik aamma kommunip qineqqusaarnerat tassani akerleralugu tassa tunuarpunga. Politikkikkulli naliliisartup alla aamma maluginiarpaa. Ukiut ingerlaneranni ajoraluartumik immaqa oqartariaqarpunga tassani ersileriartorsimavoq imaat uani inuup imminerluni piginnaassusaanut upperinnissinnaassuseqarneq taanna milliartortutut isikkoqarami. Aammali ilanngaasivimmik eqqartuinermi Demokraatit politikkikkut tapersiinerat partiip anguniagaanut naapertuutinngitsoq Steen Lundip assersuusiaraa. Tilly Martinussen eqqaasaat uani qanormaanna ilanngaasisarnermut tunngatillugu ila inuit tassani nammineersinnaassusaannik illersuineq takorloorluaqqittariaqarpaa, misissorluaqqittariaqarpaa taanna liberaalit eqqarsartarnerat sorpiammiinersoq. Demokraatillu partiinut allanut sanilliullugu allaanerussutaasa annikilliartornerat maluginiarpaa. Isumaqarpunga ilisarnarinnariartutut isikkoqartoq siullermik aallartinnerminngaanniit, taamaattumik taanna arlaatigut qulaajaqqissaarnissaa pisariaqarpoq uani partiimi ilaasortatoqqat arlaatigut katattuunnginnissaat pillugu. Demokraatit ilaasortaajunnaartut amerliartortut pillugit Demokraatit siulittaasuat pulaartigaarput. Partiimit anisoqartarnera siulersuisullu Sermersuup kitaani tamarmik taarserneqarnerat qiviassagaanni partiip iluani ajornartorsiuteqarneranik ersertitsinnginnersoq siulittaasoq aperineqarami taanna ima akivoq. Oqarusunngilanga partiit ajornartorsiuteqarluta. Aatsaavissuaq immikkoortortaqarfigut sinerissami taama amerlatigipput, aatsaavissuarlu aamma taama ilaasortaatitaqartigaluta. Taamaammat Uku aamma tunuartut eqqarsaatigalugit. Uku tunuartut eqqarsaatigalugit tassa allanngoriartornermi tamakkua aamma ilaasarput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq Demokraatiugaanni imaluunniit partiit allaagaanni. Aap, ajuusaarnarpoq kisianni oqaatigineqartariaqarpoq aamma suli amerliartoratta, sulilu alliartoratta. Aammalu Inatsisartuni qinersinissamut piareersaleruttorluta massakkut. Kisianni una immikkoortortaqarfiit pingaarnersaraat taanna. Taanna ajornartorsiutaaneranut ersersertitsinngila? Immikkoortortaqarfigut tamarmik pingaaruteqarput. Ataaseq pingaarnerpaanngilaq, tamarmik pingaaruteqarput. Peqqinnartuuvoq aamma siulersuisut taarsereernissaat. Massakkut nutaanik siulersuisortaarpugut, nutaat nukissaqarluartut aammalu siumut siunissami ungasissumik isigisut siulersuisunut inissipput. Taanna nuannertorujussuuvoq aammalu suleqatigilluarnissaat qilanaarisorujussuuarput. Demokraatit qangatut ikkunnaarsimasut tassalu allaanerusumik politikkeqalersimasut Tilly Martinussen-ip eqqaavaa taavalu politikkikkut malinnaasumik eqqaavaa. Taamaappa? Tassa siullermik immaqa naammagittaalliungaatsiartorujussuusarnikuuvoq partiitut. Kisianni massakkut politikki, realpolitik ingerlatilernikuuarput, tassa taanna allaanerussutigivaa immaqa. Taassuma saniatigut aamma nuna tamakkerlugu massakkut sulilernikuuvugut, taanna aamma allaanerujussuusoq nalunngilarput. Kisianni tassa nunarput sullikkatsigu nunarput tamaat isigisariaqarparput. Taanna allaanerussutigivaa annerpaamik. Demokraatit naleqartitat tassa inuup namminersinnaanerani illersuineq tassa naleqartitarivarsi. Taava tammariartortoq soorlu uani ilanngaassiviup akuersaarneranut tunngavilersuutigineqartoq. Naleqartitassi qanoq maanna attatsigivisigit? Naleqartitagut allanngornikuunngillat, taama allanngornavianngillat. Upperisarivarput inuup imminut akisussaaffiginera aammalu upperisaralugu taanna. Ilanngaassivimut tunngatillugu massakkut ingerlariuseqartoqassaaq, inuit namminneq akiliisinnaasut akiliisassapput, kisianni qiviartariaqarparput. Sooruna nunarput 1 milliard tungaanut inoqartoq akiitsulinnik. Taanna qiviarneqartariaqarpoq, taamaammat aamma akuersaarsimavarput tunngaviatigut ilanngaassiviup isumaa. Kisianni inuit namminneq akiliisinnaasut nammineertuassapput. Kisianni isiginngitsuusaaraanni 1 milliardinik taarsigassaqartoqartoq politikkikkut sumiginnaaneruvoq. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut uku aningaasat allanut atorneqarsinnaapput meeqqanut sumiginnakkanut, atuarfeqarfinnut aammalu meeqqerivinnut. Taamaammat iliuuseqanngikkutta akiligassaq annertoorujussuanngortussaavoq. Politikkikkut naleqartitasi tassa ukua attatiinnassagussigit ilaasortallu ukua nutaanngitsut pigiuakkasi, piginnassagussigit qanoq iliussavisi? Attatiinnarniartussaanngilagut, attatiinnartuaannarnikuuagut, kisianni aap, suleriuseq allanngornikuuvoq aammalu partiitta imarisai allanngortiterpagut massakkut nutarsarlugit, ullutsinnullu tulluussarlugit. Qinersinissamut tullianimut Inatsisartuni qinersinissamut piareersaleruttorpugut, Inatsisartuni ilaasortanngorusullutik sassartussat massakkut aamma piareersaleruttorput. Taakkualu aamma saqqummiunneqarnissaat qilanaarnartorujussuupput, inuit piginnaasaqarluartuummata taakku akornanni qilanaarnartorujussuuvoq. Taamaammat siumut isigisariaqarpugut, siunissaq ungasinnerusoq isigisariaqarparput, aap, annaasaqarpugut aqqutaani, kisianni amerlanerujussuit partiitta iluanut aamma ilaasortanngorput, taanna nuannaarutiginartorujussuuvoq. Demokraatini siulittaasuq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq takkussinnaagavit. Uangalu qujan. Taava uumasunut. Qilalukkat qernertat kalaaliminuutitsinnut ilaalluinnartut pillugit ilisimatuussutsikkut ilisimasat annertugisassaanngillat. Qilalukkalli qernertap piniarneqarluni qimaanermini uummataata tillernerata arriillisarnera timaata sinneranut sunniuteqarsinnaasoq ilisimatuut misissuinerminni paasivaat. Qilalukkat qernertat pillugit ilisimasat annikimmata ilisimatusarfigineqarput. Formålet er at kunne rådgive omkring Misissuinermi siunertaavoq qilalukkat qernertat inunniit nipinit pingaartumik uuliamik misissuinermi nipit sunniutaat pillugit siunnersuisinnaanissaq. Fernando Ugarte qilalukkat qernertat misissuiffigineqarneranni ikiortaavoq. Qilalukkat qernertat qassutinut napitissimasut Tunumi Ittoqqortoormiut eqqaani piniartut suleqatigalugit 2010-mi misissuiffigineqarnerat aallartinneqarpoq. Maannalu paasisat siulliit saqqummiunneqaqqammerput. Og hvis det gjør det som i disse tilfælde, var tilløb. Pisoq aallaavigalugu qilalukkat qernertat uummataat arriitsumik tillertillugu qimaasarnerat kingunipiloqarsinnaasoq misissuinermi paasivarput. So, somebody hold here, so we have to put the Qilalukkat qernertat uummataasa tillerneranik uuttuut aamma qimaariarnerminni sukkassusaannik uuttuutit misissuinermi atorneqarput. Aatsaallu taamatut ilisimatuussutsikkut misissuisoqarluni. Paasisanik saqqummiussinermi qilalukkat qernertat tallimat uuttortaammik ikkussiffigineqartut najoqqutarineqarput. Qilalukkallu uuttuutinik ikkussiffigineqareeraangamik sukkasuumik qimaasarput. De har begge reaktioner på en gang. Så det er Qilalukkat qernertat qimaaniarnerminni marloqiusamik qisuariartarput. Uummataat arriitsumik tillertarput, tassa minutsimut pingasut sisamanit tillertarlutik anersaartunngingajattarlutillu. Qimaanerminnilli nukii iltimik pisariaqartitsipput, taamaattumillu iltikilliulersinnaapput. Misissuinermi ilisimatuut paasisaat qilalukkat qernertat nassuiaatissartaqanngitsumik toqusarnerannut pissutaasinnaasutut taaneqarpoq. Naallu misissuinermi qilalukkat misissuiffigineqartut qimaanertik pillugu toqunngikkaluartut taamaattoq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigigaanni qilalukkanut sunniuteqarsinnaasorineqarpoq. Det er det, som man frygter, at nu, at vi har en mindre havis of Maanna arleqqutigineqartoq tassaavoq immap sikuusarnikilliartulernerani umiarsuit angallannerulernerannit takornariaqarnerulernerani uulianillu misissuinerulernerit kingunerinik qilalukkat qernertat qimaasariaqarnerulernissaat. Qilalukkanik qernertanik misissuineq Statens Naturhistorisk Museumimit, Københavnip Universitetianit nunatsinniillu Pinngortitaleriffimmiit suliaasoq maanga killeqanngilaq. Sulinermi ingerlaqqippat qilalukkat qernertat qanillineqarnerminni soorlu umiarsuarnit qanoq sunnernertittarnersut misissuiffigineqartussat ilagaat. Juulli qalliartuinnarpoq, qilanaarnanngitsumillu, qularnanngitsumillu angerlarsimaffinni juullernissaanut piareersartoqalereersimassaaq. Angerlarsimaffinniinnaanngitsoq aammali angerlarsimaffeqanngitsunut juullisiortitsinissamut pilersaarusiortoqaleruttorpoq. Sumut qiviaraanni juullerpalaannguaq. Kisimi eqqunannginnermik. Nuummilu angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisiortikkumallugit nammineq kajumissutiminnik suleqataasartut angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisioqatigiinnissaannik aaqqissuussipput. Tassa inituneerummat. Maanilu. Inuit 100 sinnerlugit inoqarsinnaammat taqqamaniinniarput. Tassa atuarfik Samuel Klaarsmithimi angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisioqatigiissapput. Tassa juullerpalaartitsiniarpugut ulloqeqqanut aallartippat, nereqatigiinnermik aallartissapput. Angerlarsimaffeqanngitsunik juullisiortitsinerit aqqaneq aappassaannik ukioq manna aaqqissuunneqassaaq. Nukaararlu aallaqqaataaniilli kajumissutsiminnik suleqataavoq. Misigisimanarami ikiugassat ikiorusunnartut. Ingammik ukiukkut taarsiffianni juullip nalaani kisimiillutik juullisiortussat kisimi eqqunannginnermi. Sømandshjemimi 80-inut inissaqartumi juullisioqatigiinnissaq pilersaarutaasimagaluarpoq. Aaqqissuussarlu angerlarsimaffeqanngitsuniit kisimiittuniillu tigulluarneqarsimammat 100 sinnerlugit juullisioqataaniarlutik nalunaarsimapput aatsaat taama amerlatigalutik. Taamaattumik inimut anginerusumut tassa Askimi juullisioqatigiissapput. Nerisassarpassuillu isumaginissaqarput. Pisiffimmi pisiarineqassapput aamma taakku akikitsiliisaramik. Taava takakku isumaginiarpaat Café Mikkimut tunniukkiartussallugit taqqakkut igasussaammata. Portugarsiassaqassapput ilaama soorunalimi. Aap. Juullimilu ileqqut ilaat tassa tunissutissat aamma puigorneqanngillat. Tassa kavaajit oqortut, qarlippaat, støvlillu. Oqortut. Tassa ukiuunerani atorfissaqartittarmatsigit tamakkuunerusarput. Oqortussat. Juullisioqatigiissitsineq angerlarsimaffeqanngitsunut kissalaamik tunisisarpoq. Minnerunngitsumillu kajumissutiminnik suleqataasunut aamma. Qujamasunnartarput taakku sinnerlugit aamma uatsinnut nuannersumik takutitsigaangata taamatut eqqissilluigaangata aamma eqqissinnarluni nuannertuaannarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsunut kisimiittunullu juullisioqatigiissitsinissaq suliffeqarfinniit aningaasaateqarfinniillu, tassa Nunafondimiit Lions Clubimiillu aningaasaliiffigineqarpoq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Nuummiit Aasiannut imaatigut kaapili internetsimik atuisunut ataasinngormat atulersinneqarpoq. Ataasiarlunilu akiliinermi atuineq akeqanngitsoq flat ratemik aamma taaneqartartoq, taamaalilluni avannaani illoqarfinnilu allani aamma atuutilerluni. Tamannalu ilaqutariinnit Aasianneersunit nuannaarutigineqarpoq. Aasiammiut Nanna Sandgreen ilaquttanilu internetsimik atuilluartuupput. Ataasinngornerlu aallarnerfigalugu flat rateqalernera malugusuutigissamaarpaat. Assorujuk imaat iluarusunniarpasippugut. Qaammatip naalernerini imaat sipaartuaannartuunikuugatta naak anneq pigigaluarlutigu. Taava massakkut assorujuk iluarfaallanniarpoq. Nungunneq ajortoq pigilerutsigu. Atuisut sukkanerusumik killeqanngitsumillu internetsersinnaalernertik nuannaarutigigaat Telemiit maluginiarsimagitsik aamma oqaatigaat. Internetsimut nioqqutit nutaat saqqummiuppagut ataasinngornermi ulloqeqqanut. Takusinnaavarpullu ulloq ataaseq ingerlanerani soqutigineqartorujussuusut taakkua nioqqutit nutaat. Flat rateqalernerlu atuisunit soqutigineqarluarsimavoq. Ullorlu ataatsip ingerlanerani pisisartut atuisut 700 missaat tassunga nioqqutinut nutaanut nuussimapput. Internet flat ratinnguinnarani sukkanerulersussaasoq Telemiit oqaatigineqarpoq. Tamannalu ilaqutariit iluaqutigaat. Assorujuk ilorfaallanniarpasippoq. Imaluunniit iluarnera malunnarsereerpoq. Nanna Sandgrenikkut meeqqamik ilaasa internetsersinnaanerat killilersortariaqartarsimavaat. Tamannalu maannakkut allanngussooq. Ernerput imaat angajulleq onlinersinnaaneranut imaat akuerisarnikuunngilarput. Kiisami ippassaq Aasianni atulermat aat tassa online spillersinnaanngorpoq PlayStation 4-kkut. Flat rateqalernissaa illoqarfippassuarni utaqqineqarsimavoq. Tamatumalu periarfissaalernera utaqqikatanneqarsimammat ilaqutariit qujamasuutigaat. Kiisami atulerpoq. Iluassaqaaq aamma. Aamma uagut avannaamiut qutsappagut, tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Eqqaamallugu nutaarsiassat allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, adventillu sapaataasa pingajuat atorluarniarisiuk.